Yuk mari kawan, hayo kita mancing. Jangan kerja mulu, nanti bikin pusing. Ambil joranmu dan ajak kawanmu. Siapin umpan yang paling jitu. Lempar ke depan, lempar ke samping. Ikannya pada ngumpul. Gentak jorannya, tarik ikannya. Jitu mancingnya jadi seru. Lapak sebelah mancingnya malah bengong. Padahal isi korangnya masih kosong. Pakai jitu dong biar strike kagak bohong.